vamos a ver, agasajarnos de cascadas. ¿Mm? Ellos tienen bambú, ¿no? Porque tienen el panda. Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Mis estimadísimos amigos. Bueno, pues en este momento estoy aquí en Cuetzalan, en un lugar que se llama Las Brisas. Mira nada más qué barbaridad, la cascada. Está tremendo aquí esto, ¿eh? Impresionante, muy bonito. Muy bonito. Bueno, pues les quise documentar, como siempre, estos momentos tan bonitos por este lado. Pues aquí estoy con mi amigo. ¿Cuál es tu nombre, mi hermano? Celerino. Celerino, con mi amigo Celerino y el jefazo. Ahorita van a ver quién es el jefazo. Este jefazo, no hombre, qué barbaridad. Si se dieron cuenta, grabé un video donde mi canal Perro se mete al agua. Y aquí el jefazo, es esta chulada de animal. Este es el jefazo. Inmediatamente corre a quererlo salvar. Su instinto hace que el animalito vaya y esté al pendiente de las personas. Y en base a eso le estoy preguntando aquí a mi carnal que qué onda con eso, que me platique un poquito del jefazo, cómo es que lo hace o por qué lo hace. Mi carnal aquí es el que se encarga de cuidar aquí la seguridad de este lugar. Que estamos en donde exactamente, mi hermano. Bueno, aquí se llama Cascada Tres Caídas y el perrito pues siempre ha tenido el instinto de cuidar a las personas. En cuanto a asaltos y todo eso, siempre el perrito está al pendiente. Pues es un perrito salvavidas, por decirlo así. Nada más imagínense, pero tú lo entrenaste o solito. Es solito, él solito, no solito lo tiene hizo. ningún entrenamiento, él solito se ha vuelto así. Wow, qué bárbaro. Lo que son los animales y nosotros tan crueles que somos con estos benditos animales. Por Dios, amigos, cuiden a los perritos, a todo tipo de animal. Ya nada más qué maravilla. Y también además me está platicando que luego se avientan saltos allá arriba y el perrito anda de un lado a otro queriéndoles ayudar a las personas. Y también me platicó mi canal, platícanos de la vez que se pasó una persona, se la llevó la corriente. Ah, sí, claro, la persona pues con la corriente se la llevaba y el perrito corrió detrás de ella, pues queriéndola salvar, pero pues también era muy peligroso para él porque la corriente en sí es fuerte en los días de lluvia. Ya nada más que chulada. Ahora sí que arriesgando la vida, el animalito le vale, él va y quiere salvar a las personas. Así de que yo creo que esto es digno, muy digno de compartírselos. Porque estoy sorprendido, es verdad que estoy sin palabras, cómo es que los animalitos son tan nobles con uno, con el ser humano. Y bueno, creo que ya ha habido mucha conciencia y este video también lo hago para que todavía haya más conciencia. Así que compártanlo para que todas las personas sean más amables, que tengan mayor compasión con los animalitos. Bueno, mi hermanito, pues te agradezco mucho me hayas dado estas palabras. Y de verdad, es una bendición tener ese animalito. Mira nada más. Despierte, jefazo. Es el jefazo, despierte de la pandilla. Eso es todo, jefazo. Qué chulada animal. Bueno, muchas gracias, hermanito.
Pues vamos a seguirle, a ver qué más descubrimos en estos bellos lugares. Gracias, saludos y bendiciones para todos. Para quitarme este sabor de su sudor y que me apunten en la cuenta toda la desgracia que dejó. Con esta van a empezar, vas a ver. No, con esas rolas, carnal. No, olvídate. Que me traigan más botellas. Y que me traigan más botellas.